Бүтүнүбүзгө да инде аңлатып кетсем, нашы мазхабка ярга тиешлигин нашы халыкларга деп этегинде. أهمية اتباع المذاهب يعني للعوام. أهمية اتباع المذاهب هذا للعوام وللخواص. يارو تيشين دولدي عوام خلق قاغنا تقول خاص ويرم خلق لرغدا برسنا هذا تيش نحن قلنا هذا إن شاء الله سنبسطه يعني في المحاضرة غدا، لكن غدا يعني هنا مجموعة أنا نعم سأتكلم الآن. يعني الآن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جاء بالقرآن وبالسنة ليبين لنا أحكام الشرع الشريف. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem keldi bizge anlatır için şeriat hükümlerin beyan kılır için. وكان الصحابة رضي الله عنهم إذا لم يفهموا شيئا من القرآن أو من السنة يعرضون على النبي صلى الله عليه وسلم ذلك فيوضح لهم ويشرحه ويفهمهم. Eğer indi sahabelerge bir anlaşılmasa, Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e baralar idi, hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara anlatıp şerh kılıp bire idi. وكان منهم مجموعة تحاول أن تتعلم من النبي صلى الله عليه وسلم هذه المنهجية والطريقة في التعامل مع نصوص القرآن والسنة لمعرفة الأحكام الشرعية. Sahabelerden kaybırlarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenirge tırıştılar. Niçe geti bul şeriat hükümlerin anlata çıkara nususlardan Kur'an'dan. هؤلاء هم فقهاء الصحابة. Hem onlar indi sahabelerinin fakihleri, alimleri sanallar. بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم تصدر هؤلاء لتعليم غيرهم من التابعين هذه المناهج التي تعلموها من النبي صلى الله عليه وسلم. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat bulgaç şu sahabelerinde fakihler başka kişilerge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrengen şu şeriat hükümlerin çıgaru yolların öğrettiler başkalarga, tabi'inlerge, tabi'inlerge. فتعلم مجموعة من التابعين هذه المناهج ونقلوها إلى من بعدهم. Şolay oyunda sahabelerden son kelgen tabi'inler, onlar şu sahabelerden öğrenip şu şeriat hükümlerini çıgaru yolların özlerinden sonra kişilerge öğretip kaldırdılar. فكان في الصحابة مدارس فقهية كمدرسة عمر ومدرسة ابن مسعود ومدرسة علي بن أبي طالب ومدرسة عبد الله بن عمر. Sahabeler arasında indi türlü medreseler var idi. Medrese mesela Ömer radıyallahu anh medresesi, yolu Ali radıyallahu anh'ın medresesi gibi İbn Mesud'naki hem başkalar yani onların üzerinin medreseleri yani üzerinin öğretken şakirtleri öğretiyor yolları var idi. وكان في التابعين مدارس فقهية كمدرسة إبراهيم النخعي ومدرسة حماد بن أبي سليمان ومدرسة الأسود ومدرسة علقمة. Şolay oyunda tabi'inler arasında şunday fiqhi medreseler var idi. Hem Hindistan'a gitti tabi'inlerine şunday medreseler yani üzerinin okuşaların okutup şu ilim verdiler. هؤلاء التابعون علموا هذه المناهج ونقلوها إلى الفقهاء من بعدهم من تلاميذهم. Hem şu tabi'inler indi şu şeriat hükümlerini çıgarı yolların, menheclerin üzerinden son kelgen fakihlarga ilim iyelerine öğretip kaldırdılar. فنشأت المدارس الفقهية المشهورة. Hem şu zamanda indi ataklı fiqhi medreseler biz mezhepler diye biz indi hazırki vakitte barlığa keldi. المدرسة الحنفية والمدرسة الشافعية ومدرسة المالكية ومدرسة الحنابلة ومدرسة الليث بن سعد ومدرسة سفيان الثوري ومدرسة الأوزاعي وغيرهم. Yakın şeyinde en ataklıları unnap şuşunday ataklı medreseler, mezhepler barlığa geldi. Şulardan indi Hanefi medresesi, Şafii medresesi, Maliki, Hanbali medresesi hem başkaları indi. يعني بعد ذلك حينما دونت العلوم ابتدأ أصحاب هذه المدارس أن يدونوا تلك المناهج والقواعد التي تعلموها من التابعين وتعلمها التابعون من الصحابة وتعلمها الصحابة من النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع النص الشرعي ليضعوا مناهج منضبطة في التعامل مع النصوص. Şer'i ilimler indi kitaplarga yazılıp kitaplar tüzüle başlagandan soň şulay indi şu fiqh alimleri şeriat hükümlerini çıgarı yolların tabi'inlerden işek bolgan sahabelerde şularını indi jiyip
nigizlab, töplab, ayrım bir tertipke salıp jiydilar, kitaplar çıkardılar. كانت أضبط هذه المدارس في ضبط القواعد مدارس الأئمة الأربعة أبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد. Hem şuşu medreselerden indi in ataklıları hem in tügel itip nıklap tertip bilen şuşu ilimge nigiz salıp indi toplavçılar, alar indi şuşu 4 tüp mezhep hazırgı vakittagi Hanefi medresesi, Şafii, Maliki hem Hanbali medreseler buldular. فلذلك أقبلت عليها الأمة واتبعوها وارتضوها وتلقوها بالإقرار والقبول. Şol sebeple indi onların şuşunday nıklı, tertipli, güçlü buluğu sebeple ümmet indi onlarga yerdiler, kabul ettiler. Hem şulay etip 4 mezhep arlıqa kildi. ولم يمضي القرن الثالث الهجري حتى كانت الأمة جميعا إما حنفية وإما مالكية وإما شافعية وإما حنابلة. Hicri boyunca 3. asır azağına indi ümmette şuşu 4 mezhepke yerip şuşu 4 mezhepkegine yere başladılar. Hanefi mezhebine, medresesine, Maliki, Hanbali hem Şafii medresesine. هذا الاستقرار للمذاهب الأربعة التي هي تسمى فقه أهل السنة والجماعة صنع نوعا من الاستقرار الفقهي في الأمة الإسلامية. Şuşu 4 medresenin indi urnaşığı hem başkalarının yokka çıkığı indi ümmette fiqhi medreselerinin, fiqhi meselelerinin tanışlanığına, tertipke salığına getirdi. لأنه صار هناك مناهج وطرق منضبطة لاستخراج الأحكام من النصوص الشرعية. Çünkü indi bunda tügel, nıklı yollar varlığa geldi, şeriat hükümlerini çıkara tırgan Kur'an'dan hem sünnetten. للأسف حينما ضعف التمسك بهذه المناهج الأربعة في التعامل مع النصوص الشرعية لاستخراج الأحكام ظهر ما نحن نعانيه الآن. Ukunishga qarşı şuşu 4 şeriat hükümlerini çıkarı yollarının şuşu 4 medresenin 4 mezhebinin şeriat hükümlerini çıkarı yollarına ihtibar kiymegenden soň yoki olarni qoldirgandan soň bizning müşkileler, problemalar musulmonlarning barlığa keldi. Hazırgi vaqtda şol problemalardan izah çekebizdi. ما هي المشكلة التي نعانيها؟ الفوضى الفقهية. Yani indi ol problemi hazırgi vaqtda biz izah çeketirgan ol fiqhi anarxiya, urusça aytsak indi fiqhi anarxiya, fiqhi meselelerdeki tertipsizlik indi. بالضبط. هذه الفوضى فوضى الفتاوى. Hem bu anarxiya fetveler التجرؤ على الأحكام على النصوص الشرعية بدون تجهيز. Əzirligi bulmagan kişilerinin şer'i Kur'an'a hem sünnet'e kirip gitüleri. فتجد بعض الناس يقول لك أنا سأخذ الأحكام الشرعية من الكتاب والسنة. هذا جميل. Qaybrlar aytayında min özümdi Kur'an'dan hem sünnetten alam şeriat hükümlerinde. Bu indi yaxşı bir kibik. هذا شيء جيد. كلنا نأخذ الأحكام الشرعية من الكتاب والسنة. لكن قبل ذلك ينبغي أن تكون هناك طريقة منضبطة وينبغي أن يكون هناك شخص لديه ملكات وصفات ومؤهلات ليفعل ذلك. Bu bik eybir, yaxşı eybir. Bütünü bizde biz Kur'an'dan hem sünnetten Allah şeriat hükümlerini. Lakin şeriat hükümlerini alır için kişinin şeriat hükümlerini çıkarı yolları bilirge tiyiş hem de onun indi selati hem gilimi bilirge tiyiş şu işin işlerge. Lakin لو أننا قلنا لكل الناس اشتغلوا بالطب لم تلأت الشوارع بالقتلى. Eğer biz aytsak bütün kişiге de her birigiz tabiplik bilen, meditsina bilen şugullanıgız diye aytsak de uranlar meyitler bilen tolar idi. لا يمكن يعني. هذا يعني الشرع نعم نأخذ الأحكام من القرآن والسنة لكن كيف؟ لا بد هناك منهجية ولا بد من شخص يستطيع أن يطبق هذه المنهجية. من هنا المذهبية عاصمت الأمة من هذه الفوضى التي نعانيها نحن الآن.
şeriat hükümlerini Kur'an'dan alabız ayı. Lakin nişik alabız? Anın nişik alır için bit yolların bilirge kirek. Nişik gitip alı. Hem kişi anı alabilirge tiyiş. Gilimi hem selati bilirge tiyiş bu işini işlerge. Şunun arkasında yani şular bulma arkasında indi şuşunday fawda yani anarxiya deyinde şunday halga düştük diye. ولذلك الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله حينما تعرض لهذه المسألة ألف فيها كتابا سماه وجوب اتباع أحد المذاهب الأربعة. Şu şunday problemler barlıkka kelgeç Hanbali galimlerinin mezhebindeki galimlerinin zurlarından İbn Rajab ayrım kitap çıkardı, bastırdı ve neşir etti mezheplerge iyerunun vacipliği turunda والواجب عندهم وهو نص في مقدمة الكتاب على أنه يعني الوجوب الشرعي وليس الوجوب الصناعي. Hem ol kitabının indi kirişinde yazdı bu da iyeru يعني اتباع شرعي يارو وجوب يعني واجب بالمعنى الشرعي. أي واجب ديجانة تيش ديجانة شرعي معنى ذاك واجب يعني شرعي حكم. وألف العلامة محمد الحامد الدمشقي رحمه الله شيخ المسجد الأموي في زمانه كتابا سماه لزوم اتباع أحد المذاهب الأربعة حسما للفوضى الدينية، سماه كذلك حسما للفوضى الدينية، يعني عندما يتجرأ كل إنسان على النص بعقله. Şulay yok indi ulu alimlerden elekege Muhammed Hamid el-Dimaşqi degan kitap çıkardı. Şulay yok dört mezhepnin birsine iyerunun tiyişligi turunda fawdany yani şu anarxiyany bitirir üçün, toxtatır üçün dip. Yani onun sebebi iyeru tiyişlikning sebebi mena şuşunday tertipsizlik bulmasın üçün. وهكذا كل الأمة من العلماء السابقين كانوا يرون في اتباع هذه المذاهب وسيلة للنظر إلى النصوص الشرعية بمناهج منضبطة. يعني عندنا الإمام تقي الدين السبكي، هذا يعني يقول فيه الشمس الحنفي هو عندنا مثل الشافعي إن لم يكن أعلم من الشافعي. بعدين هو شافعي المذهب. العلامة ابن تيمية رحمه الله هذا في عقلية جبارة هذه الحافظة وكذا، بعدين هو حنبلي. الكمال بن همام الذي قيل فيه إنه لو اندرست علوم الإسلام لأملاها من رأسه، وفي النهاية هو حنفي. هم يرون في هذه المنهجيات انضباط بالمناهج التي أصلها الأئمة وراثة عن التابعين وعن الصحابة وعن النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله مذهب alimlerinden Hanefiler'niki bolsun, Şafii, Hanbaliler'niki bolsun, olar barsa da şuşu mezheplerge iyerude şeriat hükümlerini çıgaru üçün dürüst yol bolsun üçün iyeru tiyişlikni kurelerdi. Barsa da iyeru tiyiş dip sanılar. Çünkü bu şeriat hükümlerin çıgaru üçün en dürüst yol. Naklı tügel bilgilengen yollar mezhepler tarafından. Nasıl? Hakikaten. Cezakum hayır.